Hi, I'm Dario, and in this video I'll review Mizuno Wave Medal 7 table tennis shoes. This won't be a very long review as I'm not an expert on sneakers, but I'll try to cover the most important things that might matter to the average table tennis player. I will speak in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be switched on. Ovdje ispred mene možete vidjeti nekoliko patika za stolni tenis koje sam koristio u zadnjih par godina. Ovaj video će biti o Mizuno Wave Medal 7, ali ću ih također ukratko usporediti s nekim drugim koje sam prije nosio. Mizuno je japanski proizvođač sportske opreme osnovan još 1906. godine. Proizvode puno toga, a po meni su jedan od najboljih proizvođača patika za razne sportove. Što se tiče stolnog tenisa, mislim da su definitivno broj 1. Većina profića nosi Mizuno patike, a oni koji ne nose Mizuno najčešće imaju sponzorski ugovor s brendom čije patike nose. Reket je sigurno najbitniji dio opreme u stolnom tenisu, ali meni su i patike također jako bitne. S obzirom da imam kroničnih problema s obje ahilove tetive, desnim koljenom i skočnim zglobom, onda sam jako izbirljiv što se tiče obuće, tako da uvijek biram ono najbolje i bez jako dobrih patika uopće ne bih mogao ni igrati stolni tenis. Ajmo prvo od cijene. Cijena ovog modela Wave Medal 7 je 130 eura. To je 7. iteracija Wave Medal modela, a uz taj model Mizuno još ima nekoliko modela specijaliziranih za stolni tenis, ali najpoznatiji od svih je Wave Drive, koji se trenutno nalazi u 9. iteraciji, a njegova cijena je 120 eura. Oba spomenuta modela se često može naći na akcijama, pa se mogu dobiti 15-20 eura niže od deklarirane maloprodajne cijene. Koliko dugo traju je također bitno pitanje. Ne mogu odgovoriti za Wave Medal 7 jer ih imam tek mjesec dana, ali prije ovih patika imao sam još dva Wave Medal modela. Ova dva modela se oba zovu Wave Medal Z2. Kao što vidite, između njih je mala razlika u boji i vrsti džona. Oba ova modela su mi trajala po 2 godine, s tim da se oba još mogu koristiti. Osim što su se malo poderala tkanina iza na peti, više nisu toliko mekane na donjem dijelu pete. Sve ostalo je u dobrom stanju. Ako ih gledate izvana, one su čitave i ako se operu izgledat će još uvijek top i mogu se normalno koristiti. Ali ja zbog problema s ahilovim tetivama moram češće mijenjati patike. Naravno da vam ovo što sam rekao da su meni trajale 2 godine ništa ne znači ako ne znate koliko je igrano s njima. Pa ako se gleda prosjek za cijelu godinu, koristim ih 4 do 5 puta tjedno po 2 sata, što bi ispalo između 800 i 1000 sati korištenja prije nego ih zamijenim. Osim Mizuno patika, na dobrom glasu su i Asics patike za stolni tenis. Ovaj model Butterfly patika koji sam također nosio se zove Laserline Reforms i ako se ne varam, upravo ovaj model je za Butterfly izradio Asics, te sam s njima također bio zadovoljan. Potrošile su se nešto prije od Mizuno i osim tkanine na njima se dosta izlizao i džon, ali što se tiče stabilnosti i udobnosti su one super.
Također, na sportskom podu Taraflexu su se odlično ponašale, no na parketu i pločicama nisu baš tako dobre kao recimo ova dva modela Mizuno patike. Većinom igram na sportskom podu ili Taraflexu kao što je ovaj ovdje, ali zna se dogoditi da igramo meč na parketu ili čak pločicama, pa mi je onda jako bitno da mi patike dobro posluže na tim podlogama, a to je slučaj s ova dva modela od Mizuno. Nisam imao nikakvih posebnih problema s proklizavanjem ili više bolova u tetivi ili koljenu. Zašto spominjem više bolova? Na tvrđim podlogama kod nekih drugih patika odmah osjetim veliku razliku u bolovima u tetivama i koljenu, dok kod Mizuno osjetim da sljedeći dan malo više boli koljena i tetiva, ali ne puno više nego kad igram na mekšoj podlozi. Što se tiče proklizavanja, vidim na mečevima ako se ne igra na Taraflexu, neki igrači moraju skoro poslije svakog poena ići močiti patike, a ja ništa. Eventualno, ako je stvarno jako sklisko, onda jednom ili dva puta u setu. Svi Mizuno Away modeli koji nisu specijalizirani samo za stolni tenis, nego i za neke druge sportove, imaju tehnologiju Foam Way koja kombinira valovite materijale od PN različitih tvrdoća koji pružaju amortizaciju i stabilnost uz meki kontakt s tlom. U stolnom tenisu ima puno bočnih kretanja naprijed-nazad, te rotacija tijelom i prebacivanja težišta s jedne na drugu nogu. Sve to je Sway Medal 7 lagano za odraditi jer pružaju dobru stabilnost kod svih tih kretanja. Također, meni su jako udobne. Jedina mana im je što su možda mrvicu teže, ali da su lakše ne znam da li bi mogli pružiti toliko stabilnosti. Ako vam je težina jako bitna, onda se odlučite za model Drive ili neki od Butterfly ili Asics modela jer znaju biti nešto lakši. Jedna patika Way Medal 7 veličine 41 EU, odnosno veličine 26,5 cm je teška 285 grama, što je 20 grama manje od Way Medal Z2 koje imam iste veličine, dok je ovaj Butterfly model još lakši, ista veličina je 265 grama. Jako sam zadovoljan s ovim Mizuno Way Medal 7, isto kao što sam bio zadovoljan i s Way Medal Z2, tako da ću i u buduće koristiti samo Mizuno patike za stolni tenis. Ne samo za stolni tenis, imam neke druge modele Mizuno patike i za druge prigode, tako da mi je Mizuno uz švicarski brand On među najboljima. Relativno novi brand On mi je zapravo top izbor za patike za svaki dan, jer uz vrhunsku kvalitetu imaju i top dizajn, dok recimo Mizuno ima klasični japanski dizajn što mi se baš za svaki dan možda i ne odgovara. Ali za stolni tenis mi nije toliko bitno kako izgledaju, nego mi je bitna funkcija. To bi bilo to. Ako imate kakvih pitanja, pitajte ispod u komentarima. Isto tako, ako vam se svidio video, kliknite na like kako bi što više ljudi vidjelo video. Te ako se još niste, pretplatite se na kanal jer slijedi puno uzbudljivog stolnoteniskog sadržaja. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.